81. 81, 81, sò sbagliatu di pocu. È Petru Zara hè una pezza scritta da un amicu sardu chì, in u frattempu, disgraziatamenti, ci hà lasciatu, Leonardo Sole, è in stu primu mumentu, dunque, cù i nostri invitati, emu da ammintà stu mumentu quì sta pezza, adattata da Ghjacumu Thiers tandu, è po a ghjurnata s'hà da cuntinuà cù Paulu Santu Parigi, Perpettu Moriani, è mumenti cù i sculari, è po emu da fà un pocu d'effetti d'annunzi dinò, in giru à a puesia, è po l'attelli di u Centru Culturale Universitariu. Dunque, benvinuti à tutti è po una bona ghjurnata in giru à a lingua. Vi lasciu a parolla. Grazie. Grazie. Dunque, simu quì à u Centru Culturale Universitariu, in a sala di u Spaziu Natale Luciani, è allora, per principià stu mumentu di a ghjurnata, emu pensatu chì un affare interessante era di rivene nant'à qualcosa chì s'hè fattu tant'anni fà. Avete vistu chì ci campemu, perchè hè una scummessa, in listessu tempu un grande piacè, ancu puru s'è u tema stessu di a pezza ùn hè mancu appena per ride, ùn facia mancu appena ride. Diceremu chì era ancu, in un certu modu, un castigu, s'ellu si guarda cù l'ochji d'avà, nant'à, è forse averemu l'occasione di parlà di a manera di cuncepisce u teatru, di u so rollu di pettu à a sucetà, di pettu à l'indiatura. Ramintemu chì in 81 era un'epica appena, appena particulare per a Corsica. Aghju quì un chirnu di l'epica chì dice forse abbastanza nant'à i garofuli, stu garofulu, hè un garofulu, nò, hè una rosula, mi sbagliu, ma à l'epica si festighjava piuttostu i garofuli, nè, o Patrizia? Allora, in l'81, hè vera chì a Corsica cunniscia una situazione pulitica abbastanza difficiuli, cù più d'una centinaia di prigiuneri pulitichi, di prigione francese. Era un mumentu chì noi luttavamu per salvà a nostra lingua, a nostra cultura, cù una passione tamanta, ma aviamu un scopu, o puderia dì ancu una missione, era di salvà a lingua, è bella sicura, d'aiutà à tutti quelli chì partecipavanu à salvà sta lingua è sta cultura. Dunque, faciamu u teatru, hè vera, era militantisimu, à l'epica si pò parlà di militantisimu, ma dinù cù l'amore di l'arte. Allora, eramu amatori, ma c'era quantunque una vuluntà di sprimesi, di fà bè, di fà qualcosa di u megliu pussibule, di fà u teatru u megliu chì no pudiamu, d'amparà, ùn sapiamu ancu cosa feriamu più tardi. Ùn sapiamu ancu s'è u nostru mistieru duvia esse artista o altru. Ma in tutti i casi c'era una passione tamanta. Allora, si rimarcherà, rivengu nant'à st'affare custì, si ride, si ride perchè ci hè a tenerezza, perchè ci hè a tenerezza, una spezia di nustalgia di u ricordu. È si ride dinù perchè quandu simu ghjunti è chì Henri hà vistu i ritratti, quì ùn mi si vede micca, ma viderete dopu, m'hà dettu: Patrizia, ùn sì micca cambiata. È allora, vi lasciu ghjudicà. Tandu si facia u teatru, diceremu, cum'è t'ai dettu, u teatru militante, ma c'era uni pochi giovani chì eranu à a scola, perchè què parte, diceremu, stu prugettu parte da a scola, parte da u liceu è di i corsi di lingua corsa. Ci hè dunque un seguitu di pettu à u teatru sculare. U teatru sculare chì, d'altronde, entre in u quadru di un associu chì si chjama tandu Scola Aperta. Hè Scola Aperta chì monta sta pezza custì, sta pezza eiu a scopru cusì, era in traccia, l'annu prima, era in traccia di surveglià u baccalauréat, u bachiller, cù una cullega talianista, Pauline Salembier, chì tuttu ognunu cunnosce, è mi dice: "O Ghjà, guarda, hè esciutu questu in Sardegna, chì ne pensi? Tù voli fà una fidighjata?" È dunque, quì ci hè u testu di Petru Zara in lingua originale, vene à dì in sardu, presentatu in sardu ancu oghje, hè qualcosa, hè un avvenimentu, hè una spezia di totem, s'ellu si pò dì, sta pezza custì, Petru Zara, hè ghjucata ancu oghje da l'associ sardi, in particulare ci n'hè unu chì hè assai attivu in Tuscana oghje, è chì ogni tantu face una celebrazione di sta pezza ghjuchendula. È a ghjente custì ci và quasi in cumunione cù un avvenimentu culturale prufondu. S'ellu si vole circà una sumiglia, si puderebbe guardà quì in Corsica u rollu ch'ella hà ghjucatu a Rimigna, ammettimu. Forse, bè, Patrizia, chì hà travagliatu dopu, vuleria suttulineà st'affare custì, chì da ste prime tappe, dopu s'hè fattu per certi, è dui sò quì oghje, s'hè fattu un'elaburazione fine, diceremu, di l'arte teatrale, di l'arte di a scena, perchè anu cuntinuatu, ammentu quì Patrizia chì hà travagliatu, chì hè cunnisciuta nant'à a scena per a canzona, ma dinò chì hà travagliatu, in particulare, m'arricordu un spettaculu chì si chjamava Soli di ghjugnu. Sogni di sole. Sogni di sole, scusa. Induve c'era, induve tù avii messu in ballu tuttu ciò chì t'avii amparatu cun Dumenicu Tognotti, si pò dì chì hè statu un altru mumentu. Forse tù ne poi dì qualcosa di l'evoluzione, mi pare interessante. Iè, bè, ùn si tratta micca esattamente di u stessu teatru, hè vera chì, quand'eramu studienti, travagliavamu à partesi da un scrittu, da un testu chì era Petru Zara, dunque amparavamu stu testu è po c'era una messa in scena chì venia dopu, dunque recitavamu appena. È u travagliu cun Dumè Tognotti era tutt'altru, perchè era un travagliu chì truvava e so radiche in l'impruvisazione. Dunque, prima c'era un travagliu, un travagliu fisicu, un travagliu di u corpu, d'espressione di u corpu, d'impruvisazione, è dopu venia u testu. C'era Saveriu Valentini chì scrivia mentre l'attori impruvisavanu, è hè cusì ch'ella si facia a creazione, chì a pezza nascia è partia sempre d'un avvenimentu storicu, puliticu, cuntempuraneu ch'ella campava a Corsica. Eccu. Perchè chì si trattava attraversu a spressione teatrale, ma teatrale ci vulerebbe, hè ancu una parolla chì ùn cunvene micca perchè hè ristretta, si trattava di ritruvà una spezia di mossa prufonda, iè, induve a spressione individuale raghjunghjia u cullettivu. Esattamente, è di ritruvà a spressione individuale vera, vale à dì di riesce à sprime qualcosa chì noi stessi scupriamu di noi. Mentre no faciamu ste impruvisate, hè vera chì à a fine di u travagliu pudia esce un cantu, ci dumandavamu da duve venia, venia di u fondu di u nostru esse, è hè què chì era interessante dinù. È per quessa, d'altronde, chì a scrittura si face in un secondu tempu, è chì Saveriu Valentini trascrivia u testu esciutu, cum'ellu si dicia tandu, da u populu, chì era a voce di u populu chì parlava attraversu una voce persunale. È u scopu ùn ci vulia micca fà nice, ci vulia sempre ch'ella sia verità, l'attu. Eccu, micca fà qualcosa per imbellisce, per fà bellu, per piace à u publicu. Nò, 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 ci vulia à fà sorte, à caccià sta verità chì n'aviamu in fondu ognunu di noi. Allora, cù Arrigu Almeda, chì s'incontra tandu in ssa pezza, postu chì tù, Patrizia, facia a mamma, è dopu l'avete à vede. Ah nò, ma si vede quì, si capisce. Oghje feria ellu u mio babbu. È dunque, hè una magagna. Antoni Gazzara, tù era a mamma, Antoni Gazzara, è tù, Arrigu, tù, chì era sculare anch'ellu, tù facia u figliolu, Petru Zara. Allora, stu Petru Zara, ghjustu in duie parolle, perchè dà u so nome à a pezza? Perchè hè u simbulu stessu di l'emigrazione fatta omu, cun tutti i so spagliamenti, si pò dì, perchè sta persona custì hè un emigratu, hè un emigratu sardu chì rivene in paese è chì porta ghjustappuntu a stampa, u straziu, a magagna di l'esiliu. È allora tù, Arrigu, interpreteghji stu persunagiu. Allora, eiu vogliu ammintà prima chì u fattu d'avè participatu à sta pezza m'hà fattu prima scopre ghjente ch'o cunniscia, ma cusì, di nome, ma micca in veru, dunque Patrizia è po d'altri, di a Maghjalese chì avianu participatu cù i canti à stu spettaculu, ma m'hà fattu assai scopre dinò a lingua, perchè aviu participatu, à l'epica travagliava incù u Théâtre 196, è aviamu fattu à l'epica duie adattazione chì si chjamanu di Goldoni, Baruffe è Bastiacce è La Zezi. È mi sò resu contu chì, infatti, eranu duie adattazione micca in lingua corsa, diceremu, ma in bastiacciu, postu chì adupravamu parolle bastiacce, ma adupravamu assai, diceremu, sfrancisate. È quandu aghju participatu à stu spettaculu quì, per mè hè statu un travaglione, perchè ùn avia micca a maestria di a lingua, è m'hà fattu scopre ghjustappuntu l'immensità di a lingua è ancu u fattu chì ci hè una lingua, ùn hè micca solu una paragunata bastiaccia o una magagna bastiaccia, ci hè una lingua è sta lingua ci pò fà scopre affari impurtantissimi. È hè vera, cum'ella ammintava Patrizia nanzu, era nanzituttu militantisimu, ma ciò chì m'hà toccu, ciò chì m'hà cummossu hè chì attraversu u testu, è soprattuttu quellu di Petru Zara, quandu, aghju sempre à mente quand'ellu rivene è ch'ellu conta chì quallà ci sò i pistoni di machine chì schiaccianu tuttu, schiaccianu l'identità, schiaccianu a lingua, schiaccianu a vuluntà, u vulè, è m'hà fattu, sta pezza quì m'hà fattu piglià cuscenza di assai, assai affari, è hè vera, sì, sò statu fieru di participà à stu travagliu quì. Era un travagliu appena speciale, perchè e ripetizione eranu poche è micca. E ripetizione, allora eranu ripetizione propiu spezzate, si travagliava. Iè, hè vera, ùn c'era micca, diceremu, ùn c'eranu micca appuntamenti precisi, ma si travagliava quantunque, eiu dicu ch'emu fattu, pensu, un travaglione per l'epica, è soprattuttu chì u teatru era assai, ancu per mè, era assai vistu per certi cum'è un strattu di a vita induve si face ride a ghjente. È hè vera chì à l'epica, era pochi anni ch'o facia u teatru, pensava chì u teatru era què. Mi sò sempre dettu, u teatru hè quì per fà ride, per fà scurdà à a ghjente i prublemi d'ogni ghjornu. Infatti nò, mi sò resu contu chì c'era ancu u teatru chì face riflette, ancu puru s'ellu hè una tragedia, cum'ellu pudia esse Petru Zara. È per mè ùn esistia micca, chì per mè u teatru era di fà ride, è d'ùn fà micca pone quistione à a ghjente. Mi sò resu contu cun Petru Zara chì si pò pone prublemi, è dì à a ghjente, vi dò què, è avà fate lu vostru è riflettiteci. È per mè era un passu tamantu à l'epica. Si vede chì tù sì firmatu militante. Prima ci ridiamu appena di quessa, ma sì firmatu militante. Fà pianu, fà pianu. È puderia aghjustà ghjustu un affare, quandu sentia Patrizia parlà di a creazione incù Dumenicu Tognotti, ùn la sò sì Patrizia Gattaceca sparterà u mo avisu, ma aghju l'impressione, tutti, diceremu, tutti l'arti, pensu, anu una lea, è chì a manera ch'ella parlava mi paria cum'è di cumpone una canzona, quandu certe volte dici nanzu chì s'impruvisava è po Saveriu Valentini dopu scrivia, è aghju l'impressione cum'è s'è una canzona si facia, veru? Quandu pigli una chitarra, metti dui accordi, po m'ammenta quellu, allora sì, enfin, eiu facciu assai cusì, impruviseghju certe strofe, po dopu provu di custruisce qualcosa à l'ingiru di tuttu què. È aghju l'impressione di sente questu. Hai ragiò, hai ragiò. È po u teatru à l'iniziu, chì era? Era cantu è ballu. Allora, hè verità. Eccu. È per rivene à e ripetizione, hè vera chì, bò, si ripetia appena cusì, ma in tutti i casi, a nostra parte, u nostru testu, l'amparavamu in casa è u cunnisciamu perfettamente, perchè era, cum'è tù dici, di parlà sta lingua più scritta, è di dalli vita cusì, era propiu una sperienza magnifica. Allora, passavamu u tempu à amparà bè per cunnosce u nostru testu. Eccu. Patrizia, sì stata quì ammintata, voli vene à dì u to parè nant'à sta quistione quì? Hè capita chì stu raportu, sta lea, chì vo dicite trà u cantu è u teatru ci hè, ci hè, è ci hè soprattuttu in e creazione di Tognotti, cum'ella l'hà spiegatu Patrizia, induve in fin di contu si vede bè chì stu cantu sbuccia da una spezia d'intimu di a persona è ch'ellu hè quì, ch'ellu hè quì da ùn sò quantu tempu in noi, è chì, cum'ella dicia, và à circà in l'arcane di a memoria. Ma in tutti i teatri ci hè u cantu, è ancu in u teatru cuntempuraneu, videmu chì u teatru ùn si pò passà di cantu, soprattuttu quì ind'è noi. Allora, ai parlatu di i Chjami Aghjalesi chì anu participatu cù u so core à alimentà sta pruduzzione, ma eiu vecu in l'opere di Ghjacumu, ci hè sempre st'affaccata nant'à u cantu. È mi pare chì oghje, infine, noi emu participatu à une poche di pezze di teatru, induve, bè, in fin di contu ci ritruvemu sempre à cantà. Dunque, hè una lea chì hè, mi pare, impurtante, essenziale è chì una si spechja cun l'altra, è mi pare una realità propiu oghjinca è chì hè sempre stata. Allora, nant'à sta quistione quì, rivenimu, m'accorghju chì rivenimu spessu nant'à sta tematica longa e seanze chì sò urganizate quì in particulare, perchè simu di furmazione, avemu stampatu in mente a separazione di i generi, ind'è tuttu u percorsu sculare, s'ampara chì ci hè u cantu, chì ci hè a puesia, chì ci hè u teatru, chì ci hè a prosa, è po in a prosa ci hè a nuvella, ci hè u rumanzu. È ci accurghjimu chì ind'è a pruduzzione, diceremu, corsa, e cose ùn sò micca cusì spiccate. Simu rivenuti nant'à a quistione di l'autore, chì hè un autore, chì hè un scrittore, chì hè un autore chì canta, chì hè un cantarinu o micca, chì hè l'interpretu. Bon, sò tutte ste quistione custì chì mettenu in causa finalmente u staccamentu genericu chì n'avemu d'abitudine. Ma nant'à Petru Zara, hè un mudellu, diceremu, appena stantaratu, induve ci hè un teatru, ci hè un teatru, ci hè un testu, è l'attori venenu à dì u testu. Ciò chì n'aviamu aghjuntu noi hè ghjustu appuntu u cantu, perchè hè una spezia di, diceremu, d'intuizione, chì venia ancu da u populu è da l'affermazione di tandu, perchè in l'anni 70, 80, u cantu era una manera, per ciò chì vo diciate tremindui, era una manera per a lingua di fassi vede sana sana è di fassi sente, era un attu. Iè, un attu soprattuttu, è l'avete fatta rimarcà in unu di i vostri libri, mi pare in Papiers d'identité, o chì si dice in Corsica, fà una paghjella. Si dice micca cantà una paghjella, si dice fà una paghjella. È u cantu hè un attu, è u teatru si face cù l'attori, è dunque si vede chì tuttu què hè a stessa radica, u stessu puntu di nascita. È dunque, à certi mumenti di u sviluppu di una sucetà, quandu a spressione, diceremu, di u populu hè, per ragione quì ideologiche, pulitiche, in l'epica chì tù ammintava, è forse ancu oghje in un certu modu, quand'ella hè schiacciata, diceremu, ssa cumplessità è ssa cumpletudine di a voce di un populu, tandu ci hè bisognu ancu intuitivamente, da parte di quelli chì sò attori è chì sò militenti à fà sente. Hè cusì chì u cantu hà pigliatu, secondu mè, ssa piazza ancu, quandu c'era ssa piccula piazza chì era lasciata à a lingua in l'anni 75, à pocu pressu, i primi corsi di corsu, spessu sò sbuccati nant'à canti. Perchè? Per una ragione semplice, perchè ci vulia à fà sente ind'è u liceu, ind'è u cullegiu, ind'è u locu d'educazione, fà sente ssa lingua chì in un certu modu era interdetta o micca abbastanza, diceremu, admessa. È quessa si vede ancu in Sardegna, eh? In Sardegna hè listessa. Ma forse ind'è a Sardegna, chì hè u mudellu, dunque, di Petru Zarra corsu, forse e cose sò più spiccate. Ci hè una perennità, diceremu, di u cantu pupulare, ma ssa perennità ùn hà micca, forse, patutu una spezia di silenziu cum'ella hà cunnisciutu a paghjella, ammettimu, in Corsica, à un mumentu datu. Si tratta tandu in Corsica, si tratta d'una risurrezzione, è hè per quessa forse chì u cantu polifonicu, u cantu in parechji, hà ssa piazza ind'è Petru Zarra. Possu dì qualcosa rispettu à a paghjella è à sti corsi di tandu, cum'elle sbucciavanu tandu ste paghjelle ind'è i curridoi di u liceu, cum'è una sfida, è ghjustu appuntu era l'epica chì rinascia qualcosa è chì u cantu s'impunia cum'è un cantu maestru. Ci vole à dì dinò chì u cantu ind'è noi era, diceremu, l'arte, induve in una manera d'esprimesi era u più impurtante. Teatru ci n'era pocu, pocu è micca, è mi ricordu e prime volte induve ci ghjucavamu ancu puru cun Petru Michelangeli, c'era pocu à fà à u livellu teatru, c'era, m'arricordu dopu eramu cullati cun Ghjacumu in Aiacciu à vede A Gabbia, ma c'era pocu pruduzzione di teatru. È a lea fra u teatru è u cantu hè stata fatta dinò à l'epica quandu hè stata fatta Puesia d'oghje, induve eramu parechji attori chì mettiamu in scena puesie di Anteramu Rocchi, di Franchi, di Ghjacumu Thiers, dinò, è d'altri, è induve, ammintava prima, mi si paria appena cum'è ciò ch'elli facenu oghje à u livellu di u cinemà, les courts-métrages, perchè era assai difficiule di fà soia una puesia chì hè più corta chè una pezza di teatru, è mettela in scena. perchè in pocu tempu ci vole à fà nasce un persunagiu, à fà nasce un universu, è hè un travagliu assai, assai difficiule. È era sempre in l'anni 80, 82, ùn mi ricordu più, era, enfin, ghjustu dopu à Petru Zara. È stu travagliu quì, enfin, per mè, ùn hè più statu fattu, hè un peccatu perchè ci hè assai, assai, à u livellu di l'attori di teatru cusì, c'era un travagliu impurtantissimu, cum'è dicia Nenzu, in pocu tempu fà nasce un persunagiu, fà nasce un universu, è trovu chì ùn si face più è hè un peccatu. Eccu, mi ripetu appena, ma trovu chì era a lea trà u teatru è u cantu quessa. È trovu chì sarebbe bè di rifanne, di rifanne. Eiu, infine, vuleria dì chì si face sempre. Perchè eiu parlu di a mo sperienza, oppuru Patrizia pò dì a stessa cosa chè mè. Quandu no travagliemu annant'à una puesia, per esempiu, di Ghjacumu Thiers, pensu à un ultimu travagliu ch'aghju fattu annant'à u testu Riacquistu, per esempiu, chì parla di u riacquistu, è chì, bè, u travagliu hè statu longu, bè, per truvà l'universu musicale chì duvia fà a lea cù e parolle di l'autore. È po aghju pruvatu parechje cose, è po sò ghjunta à cumpone un tangu. Allora, si pò avvicinà di ciò chì tù dicii prima, di stu travagliu di u musicante, u cumpusitore, cù u testu di l'autore. Iè, è chì diventa, cum'è tù dicii prima, un picculu filmu cortu, eccu. Eiu vuleria suttulineà quantunque chì trà Petru Zara è po dopu, guardemu altre imagine, per piacè. Femule sfilà appena, semmai. Quì allora avemu à Patrizia. Patrizia. Cusì. Bon. Cumu ti teni cusì? Cusì, perchè sò disgraziata. Iè, po dopu aviamu dettu, sò vechja, sò vechja. Sì vechja è in più ci hè u gestu appena di a mamma chì annanna, nò? Cioè, aviamu fattu... Ah, iè, forse era u passaghju di a nanna, iè, iè, iè. A nanna, perchè prima di questu c'era statu un antru affare chì si chjamava L'Orcu, un spettaculu chì s'era fattu un annu prima, induve à un mumentu datu ci sò e donne chì anu cusì, chì annannanu, sò e mamme, hè u lamentu di e mamme, hè un affare ridiculu assai, assai, ci hè assai stereotipi, ci vole à dì, in stu teatru custì, è e mamme annannanu cusì, ma annannanu nunda, anu e faldette, facenu u gestu di annannà, cusì si capisce megliu. È allora quì, Arrigu, tù, spiega appena, chì faci quì? Quì, mi possu sbaglià, ma hè quandu, ghjustu appuntu, quandu Petru Zara ritorna è ch'ellu conta à a ghjente di u paese ciò ch'ellu hè l'Italia, ciò ch'ellu hà campatu durante l'esiliu. È quì in faccia à ellu ci hè u so amicu chì si chjama Ghjuvanni è chì ellu hè un cantarinu chì hà fattu a scummessa di l'impegnu in u cantu folcloricu, perchè hè appena, s'è vo ricurdate u testu, hè à serviziu di i turisti milanesi chì ghjunghjenu in Sardegna. Dunque, eccu, è à pocu à pocu, longa a scena, longa a pezza, piuttostu, ci hà da esse Ghjuvanni, hà da esse à pocu à pocu interrugatu in a so esistenza di persona à u serviziu di u turismu mercante, hà da esse interrugatu da ciò chì hè accadutu à u so amicu, chì hè impazzitu è chì rivene, a donna chì si vede quì ch'ellu hè impazzitu. Si vede bè. È a donna chì hè quallà, hè a moglie di Arrigu, infine, di Petru Zara, hè Maria Anghjula Ferrandi chì ghjucava stu persunagiu custì, hè a persona, diceremu, ella dinò hè un stereotipu, di a donna cumplettamente sottumessa in a civilizazione, diceremu, tradiziunale di a Sardegna è di a Corsica, listessa, è chì hà accettatu una nova sottumissione, perchè a sottumissione pesa nant'à l'omu, è dunque cum'è a donna hè sottumessa à u maritu, bon, si capisce bè, accetta tutte e sottumissione. Ma à pocu à pocu in a pezza ci hè una piccula nuvità, hè chì cum'è Petru Zara hè scimitu, à pocu à pocu l'omu, l'amicu è a moglie s'avvicinanu à tal puntu chì à a fine, bon, vi pudete pensà chì si passa qualcosa, ma ùn hè mancu appena raprisentatu cum'è una liberazione. Hè una spezia d'accunsentu appena lagnosu à a difficultà di l'esistenza. Pensu chì stu testu di Petru Zara hè un bellissimu testu, puru s'ellu si nutrisce, diceremu, di una spezia di discorsu appena stereotipatu, ma stu stereotipu, diceremu, hè ciò chì à l'epica, forse più chè oghje, ch'ellu si risente in a sucetà stessa, uni pochi cumpurtamenti di persunagi, di persone, sò stampati nant'à ste cunvenzione custì, ste cunvenzione di l'esistenza, di u matrimoniu, di a manera chì e persone ponu piglià, ponu affirmà a so persunalità, di un mondu chjosu, di un mondu senza speranza. Hè questa chì ci vole. È currisponde propiu à una realità di l'epica, eh? Ùn hè micca tantu un stereotipu, eh? Era cusì. Currisponde dinò à ciò chì si passava. È dunque a funzione di u teatru, cum'ella hè alzata è definita da Leonardo Sole, Leonardo Sole ci vole à ramintà ch'ellu era non solu, era prufessore à l'università, prufessore di sociolinguistica à l'Università di Sassari, in Sardegna, è hè statu sinu à a so ritirata in sta situazione custì, è da Petru Zara avemu pigliatu cuntattu cun ellu è u cuntattu ùn s'hè mai più chjosu. Avemu fattu uni pochi affari cun Leonardo Sole. È Leonardo hè statu sempre una spezia di, cum'è dì, di complice artisticu è universitariu in l'azzione, à tal puntu chì in parechji prugrammi Interreg, dimettimu, simu intervenuti in Sardegna è in Corsica per fà un'opera cumuna. Ma ellu hà avutu sempre, forse più chè in Corsica, hà sempre avutu di pettu à u teatru sta visione di un'arte liberatrice. È questa, s'ellu, ùn ci sbagliemu micca, in u so teatru ci hè a riprisentazione di una sucetà chì in listessu tempu hè una sucetà chì hè ricunnisciuta, chì hè accunsentutu da quellu chì guarda, perchè questu hè un membru di sta sucetà custì, participeghja, ma ùn participeghja micca à l'aspettu stereotipu ch'ellu vulerebbe ghjustappuntu mudificà, eh? È questu hè un teatru di rivolta. Eh? Iè, iè, di fà evoluà a sucetà, dinù u scopu di u teatru, di l'arte in generale. È allora l'arte, u linguaghju drammaticu, u linguaghju artisticu, hà sta funzione custì, ed hè quantunque interessante di vede chì a ghjente chì hà participatu à sta pezza custì, s'o facciu u giru, i vecu tutti impegnati in un'azzione chì s'hè dopu trasferita da una pezza di teatru chì hè appena puntuale, chì s'hè trasferita à un'azzione artistica in leia cù a sucetà.